Laso video along nanglitum aphan nangkethan ponji mate nangpeklang ponji labangke lasonlo. Kosonsi nanglitum hem hini lun pen Ayushman card kasemar nangjima lapen Ayushman card kaselamji aphan sitame kechengsi labangke ABHA a-card labangke kasemar nangji kenangsot. Lasi pini kecheng labangso video along abangke nanglitum aphan nangkethan ponji ABHA card kosonsi kasemar nangjima, nanglitum amena mobile pen hem hini lun pen kosonsi kelongjima labangso a-process si pini nanglitum aphan labangso video along nangthan pachini pon ikpo. Nanglitum labangso YouTube channel subscribe-kre lang pulote nanglitum subscribe iknon lapen latest update nanglitum kelongverji aphan bell notification doji arjan doji, hadak sitame nanglitum berpon ikdernon. Lapen labangso video nanglitum ko-an ma share un share iknon, Karbi Anglong arat sitame pachini iknang lapen palang iknang. Tangte kosonsi labangso ABHA card labangke generate nangjima mate kasemar nangjima labangso a-process non langpon lonang. Tangte non pathek pen laso ABHA a-number generate ji a-process dak langpon lonang lapen chethan pon lonang. Lapen nanglitum jongsi Ayushman Bharat a-card jongsi apply ikji pulote la ABHA number abang aphrangsi nanglitum ka-generate nangji labangke kenangsot mate kasemar nangji labangke nanglitum kenangsot. Tangte non Ayushman Bharat kasemarji aphan la ABHA number abang kosonsi ke-generate nangjima labangso a-process non chethan pon lonang. Nanglitum arideng sitame nanglitum Aadhaar card abang do iknangpo, jongsi aphrang ta labangso a-website along mate ABHA number nanglitum generate ik-etlo pulote nanglitum ladak login pen sitame nanglitum puthot download ponthu ikmelo. Jongsi nanglitum nonsi kasemar lang pulo tangte nanglitum la create ABHA number pu labangso adim nanglitum ber iknangpo. Laso adim ber ikdet pen aphi screen along mate nanglitum puthot dak page abang dak chingpu ikpo lapen create ABHA number la ketok doji nanglitum la athak theklong ikji. Lapen please choose one of the below option to start with the creation of your ABHA. Laso ABHA a-number generate ji mate labangso card generate ji aphan nanglitum documents kopisi kipidunjima ladak pen chongvai pon iknangpo. Dak aphrangsi kipipon do Aadhaar card lapen puthot dak piponthu do driving license pen sitame nanglitum generate ikme. Lapen ABHA jongsi kedotanglo pulote nanglitum download ikji pulote puthot la login option along ber pen sitame nanglitum download pon ikme. Neli along non kedo Aadhaar card si do iklo, lasi nanglitum along jongsi driving license ave lapen Aadhaar card do pulote la Aadhaar pu option labangso adim nanglitum ber iknon. Laso adim ber ikdet pen dak loading pon ikpo. Lapen puthot lason option dak thekpon longthu ikpo, aphrangsi dak number 1 along consent collection lapen nanglitum longpon ikpo Aadhaar authentication lapen number 3 along nanglitum longpon ikpo communication details lapen number 4 along abangke ABHA address creation mate complete process lo labangke. Lapen nanglitum thekthu longji ABHA number generate ji aphan nanglitum dak Aadhaar number abang dak keberdun abang kenangsot. Aadhaar number nanglitum along kadokave pen 12 digit an Aadhaar number do ikji. Halabangso Aadhaar number nanglitum dak 4 digit, la angbong along 4 digit lapen pu Aadhaar along 4 digit nanglitum ber iknangpo. Neta dak pen berpon ikpo neli sitame lapen aphrang a-process nangpaklangpon ikpo. Aadhaar number berdet pen aphi nanglitum keber chokma chokchema pu chelangji pulo tangte la amek arjan doji. Labangso adim berdun iklo pulote nanglitum ladak nanglitum keber ateng a-number dak cheklangpon ikpo. Lapen Aadhaar number choklim pen ber ikdet aphi nanglitum puthot la ber vangthu nangpo lapen dak terms and condition nanglitum la agree pu doji, la I agree pu a-box along nanglitum ber iktetlo pulote dak blue color pen dak tick do ikpo. Lapen captcha sitame nanglitum a-mobile along sitame kaprekji, la neli mobile along sitame dak kaprek iklo. Plus minus sitame do ta thekji, nanglitum la plus minus ko-an ma answer kelong la enter answer pu adim nanglitum ber ik nangkok. Ko-an ma answer along nanglitum dak ber iknon. 7, 8, 9, neli sitame dak 9 ber iklo. 9 ber ikdet pen aphi puthot next a-process aphan nanglitum la next along ber pon iknon. Next along ber ikdet pen aphi puthot dak a-page loading thu ikpo. Lapen Aadhaar card along kelink a-mobile number along sitame OTP abang nangle-ikpo, labangso OTP nanglitum keber nangji labangke kenangsotlo. Dak ketok pon sitame nanglitum thek pon long-ikji. OTP has sent to Aadhaar mobile number ending, neli dak pen Aadhaar ahin pen sitame dak OTP nangpele-ik-etlo. Lapen neli sitame non OTP abang neli ber pon-ikpo. Nanglitum a-mobile number along sitame OTP nangle-ik-etlo pulote nanglitum OTP ber pon-iknon. Jongsi nanglelelang pulote, nangleledet pulote nanglitum la remaining theklongji, la remaining along jongsi 0 vang-iklo pulote dak resend OTP option long-ikji. La resend OTP along ber-iklo pulote puthot OTP nangle thu-ikpo. Lapen dak mobile number puthot kepidun nangji kenangsot. Jongsi nanglitum along kaprek a-mobile number do pulote nanglitum pidun-iknon. Jongsi ave pulote la Aadhaar card along kelink a-mobile number le nanglitum labangso adim pidun sitame chok-ikji. Mobile number berdet pen aphi puthot nanglitum la next option along ber thu-ik nangpo, aphrang a-process klemji aphan. Next along ber pon-ikdet pen aphi puthot dak a-page loading-ikpo, lapen nanglitum la screen along thek pon long-ikji. ABHA account access, we have found an ABHA against the Aadhaar number provided you. Lasi neli abangke aphrang ta neli kasemar tang do-iklo, lasi puthot dak pen semar abangke neli semar joklo. Lasi non nanglitum la view profile along ber pen sitame nanglitum ABHA number lapen a-card nanglitum long pon-ikpo. Jongsi semar melang pulote puthot option nangcheklang thu-ikji. Lapen neli abang already do-ikkoklo, jongsi nanglitum avelang pulote la neli keber ateng nanglitum process abang klem-iknon. Klem-ikdet pen aphi labang last step lo, successful po, lapen successful pen det te nanglitum a-card sitame screen along nanglitum lason thek pon long-ikpo, kadokave dak QR code ta generate ponpo, nanglitum amen lapen ABHA number, lapen ABHA address, lapen gender, lapen mobile number, kadokave dak details abangke do-ik lapo. Lapen nanglitum jongsi labangso card generate thekthe pulote neliphan sitame nanghumri-iknon, neli sitame nanglitum aphan nangsemar piji aphan neli sitame bor-i pon-ikpo. Lapen labangke Ayushman Bharat Health Account lo, labangso ABHA number jongsi generate-ik-etlo pulote nanglitum Ayushman a-card lake nanglitum semar-ik longlo. Lapen kosonsi Ayushman card semar nangjima labangso a-process tame neli nanglitum aphan video nangvanpi-ik daprangpo. Nanglitum jongsi nangji pulote labangso video aber mate comment along nanglitum tok-iknon, nangji purat nanglitum tok-iknon, lalo pulote neli nanglitum aphan Ayushman a-card la 5 lakhs benefit sorkar ahin pen kipi pon a-card abang kosonsi kasemar nangjima, kaprek adim damde pin hospital along visit damde la nanglitum hem inilun pen sitame labangso card abang nanglitum apply me-iklo. Tangte labangso video along nangkethan ponji labangke la-anchotlo, lapen nanglitum labangso video ko-an ma share un share-iknon, Karbi Anglong arat sitame pachini-iknang lapen palang-iknang lapen pathek-iknang. Tangte dome thakme kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom. To change your